Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai ’ndi keu zie 3 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze North East Assam State Dima Hasao District Hangrum keloa ge namai tingmui ge gari Bolero pickup accident tewbe gene Hangrum keloame penâu benai penapeu penai keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai penapeu zi zene Haideudangbe Nriame peting kum zene kum 36 zai penâu zi zene Dikinnile Mpame peting kum zene kum 30 lei ze kacheu de lei. Zai penai ze penai kilung gu helu tâtew kam gai lu ze helatwang kakedaibe hige Pisongkai keloa benai a Hangrum keloa kakge hekau di kakesangbe nneume kelia kau kacheube bam gene gari ze accident tew ku lei ze sa lei. Zai chige accident tew lube chângge chau gu gari mei kacheube ze pelam ze chînchi mak ze bam de lei ze cheu zai chibe ziegene Mahur ge police station ge ze chitau gai lu ze Mahur policeme bau ne du hang chang gai lu ze chige chau gu kechaipum mei zai chau gu gari mei kacheube ze pat zai peube luage du misongga ze pebâm sia kakesangbe ziegene kahereube ze ndau de lei ze sa lei. Kagene chige localme zai chige keloame ramme ze du misongga ze bambe ziegene keloame ramme ne du peu ha gaibe penapeu Haideudangbe Nriame benai a penâu Dikinnile Mpame penai kechaipum ze lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai lupat gai lube chang penai kechaipum du ze postmortem tew ra hangge Haflong Civil Hospitalme teitat di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari accident tewbe ze ndaigumbe tak tew chige gari accident tew ku mei kacheube ze mâ du pelam ze chînchi mak che lamui re lei ze cheu zai chuna ria kachangbe chige ndaigum tak tew accident tew mei kacheube lam ge keme tat che lamui lei ze NDH ge marasam paume ne pau gai de lei. Zai chige gari accident tewbe gene penai keringbe ze ngga gai di ze melung du du sia kesang de lei. Zai penai chunage kedeirei ge ga ze bam lei se du penai ki kelak zai penui ki kelung baume ze hera ne penui ranchi hangge du peisi gai ra de lei ze Zeme mangka lam gene du kelum tau gai de lei. Chunage tingsia zai tingrui nchi kesang ze rui ndua ze bambe ze Indiaram kedei ge North East ge run mak lei, kagene Indiaram kedei lui ge aibe ze tingsia zai tingrui ka'nchibe ze pebâm sangne ge rui ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna tingsia zai tingruibe ze Indiaram kedei lui ge wangkam de lei ze cheu ze Rajasthan State ge pebâm kechambe bam ge runne ting ze rui tau mak che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chuna North East Assam State ge du tingsia zai tingrui ka'nchibe gene Assam State ge hedui nai ze mina lak 6 riagume hereu ze lamui lei ze cheu zai kunta kang 24 lungki gene Assam State ge mina hang 35 sone du kieme penui keringbe ze du ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Assam State ge chuna mina lak 3 sone du kieme penui ki ge ze hedui gungki kesang di ze bam gai rabe bam ga ze penui ki ga ze lamui lei ze sa lei. Zai namai ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene North East Mizoram State ge du hemei mei ze himlua kedibe mei keube gene mina hangchum ze du penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Gujarat State ge du chuna Junagadh kacheube bam ge tingsia zai tingrui nchi kesangbe ziegene school college te du kamto kam di de lei ze kacheu de lei. Zai Assam State ge chuna pebâm kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nchi zai tingrui ndua ze bambe ziegene nggeuki ge du misongga ze hedui ki hang di ze lamui de lei ze cheu zai chige nggeuki zi Brahmaputra, Subansiri, zai Dikhow, zai Disang, zai chirun mak ze Zia, zai Bharati, zai Beku, zai Kusiara aibe nggeuki ramme ge ze hedui ki kesang zi ze lamui de lei ze sa lei. Zai Assam State ge tingsia zai tingrui nchi zai tingrui ka'nduabe gene gari mpuiki kibe misongga ze pebâm kecham kechambe hedai medai gari mpuiki ze sia di de lei ze cheu zai chirun mak ze kaha raha gaibe zai kaha di kakesangbe kat ze du teitat ni zai hedui kai ka'nduibe bam zai hedui wang ze sung ka'nduibe bam ze du seruk riagumbe tew nsia tuan di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna IMD, Indian Meteorological Departmentme ne rangtuâ gai ze North East ge run mak ze Indiaram kedei lui ge chunage tingsia zai tingrui ndua ze bambe ge hezie medai mengeu ne tingsia zai tingrui ndua hang gu re lei ze kacheu de lei. Zai chunage Assam State ge du tingsia zai tingrui ndua ze bambe ziegene chunage North East Manipur State gene chu ze alia North East Assam State Dima Hasao District Mahur kakge gari mpuiki kedibe teleu ze bambe ziegene ziegene gari mpui kesiabe bam ze du misongga ze bam zai gari ramme tat nrui ra hangge chunage hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak ze North East Nagaland ge du chunage pebam kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui nduâ ze bambe ziegene hemei mei ze gari ramme tat nrui hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai haimena ze chitau gai ze bambe chunage zie medai mengeu ne tingsia zai tingrui nduâ ze hangrabe ze IMD, Indian Meteorological Departmentme lam gene rangtuâ gai ze bambe ziegene anui taunang zai emergency lei mak dezai nane tebeitew makbe ne yi lei kacheube ze du haimena ze chitau gai ze lamui lei. Pelam zane chunage tingsia zai tingrui rabe ze tingsia benai tingrui rabe runne mak lei. Kagene tingkai gu nchi rabe kesak keu ra hegi keu ra aibe ramme ze du misongga ze IMDme lam gene rangtuâ gaibe ze lamui de lei. Chibe ziegene anui haimena nting ra hangge du aigene chitau gai de lei. Zai namai tingnaimikpui gene anui phone ge recharge tewbe ze peli hung de lei kacheube ze haimena ze chitau gai kakadai de lei. Jiome lam gene du zai Airtel companyme lam gene du penui ne recharge li ze ntuâ gai ze bamme ze namai tingnaimikpui gene ntuâ chu gu de lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Tingtie ge Jio ge anui haî kat ze ringeu mi tewtewbe ge nang haina pei ra ge nang gu de lei ze cheu zai haina ze riaksekui ze sekui mi anui recharge tewtewbe ge chunane haî chum ze hedai ze sekui Jio ge ze rangkâng ze pei ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene haimena ze chitau gai kakadai de lei. Jio benai Airtel ge anui recharge tewbe ze namai tingnaimikpui gene peli ze hung de lei kacheube ze. Indiaram kedei ge kechang rangkâng chang na leusi tat ta di ze bam leusi du chuna rei kechangbe kechang rangkâng chang na leusi ze RBIme ba ge wangkam mak re lei ze RBIme ne sa de lei. Zai RBIme ne sa ze chuna penui ba ge wangchang dibe 97.87% zane penui taige wangchang de lei ze cheu zai chuna rei kechangbe du anui gume publicme taige crore chang sena ze haî mengeu ze riak teset ze kat ze lamui re lei ze RBIme ne rang de lei. Naikum tingkum kum changna ze ngkai medai tat tibe ncheukeu ge PhonePe, Google Pay gene crore chang kat ze haî chum ze riakset ze sekui sone du kieme ne UPI gene transaction ze tew de lei ze sa lei. Zai tat tibe tingkum gene naikum ge tewbe ze 49% riagumbe kantuâ de lei ze kacheu de lei. Zai 20.07 lakhs crore kechang rangkâng ze du transfer ze tew de lei ze sa lei online gene. Namai ndikeu zie kechum tingkum kum changna ze ngkai medai sum mai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne Zeme mâ ngka ze ncha ze pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze Zeme mâ ngka lam gene kelum de lei.